Mass Buɛraba, azul, anṣuf yes, rreḥba-agi-ni, d kečči i d-yusan i wakken ad tesneɛteḍ d acu txeddmeḍ, ay adra d acu d aḥric i txeddmeḍ? Donc, azul akk fell-awen merra. Donc, ferḥeɣ mliḥ ami lliɣ dagi gar-awen. Donc, nekkni, on est spécialisé dans les rénovations extérieures et intérieures l'hiver. Donc, ce qui concerne les rénovations extérieures, tout ce qui concerne aménagement, le béton, le briquetage, tout le volume en grand d'extérieur. Et l'hiver, on est spécialisé dans les rénovations intérieures générales. Ok, tanemmirt. Ay adra, rreḥba-agi-ni d tin i yelhan i kečči, wakken ad tessekneḍ i Leqbayel akk i d-yettasen ass-agi-ni, d akken zemren ad qerrben ɣur-k, ma d yella bɣan ad xedmen ssrabes-agi tettakeḍ akka. Exactement, ça va me faire encore un grand plaisir. D atmaten-nneɣ akk dagini, win yebɣan lḥaǧa, ad d-yessiwel ar ɣur-i. La compagnie qqaren-as les Entrepreneurs Atlas Inc. Il existe, ça fait 14 ans maintenant. Donc, ad d-yessiwel sur 54 967 01 45, et ça va me faire un grand plaisir de répondre à leurs questions. Afud igerrzen. Tanemmirt-inem, ṣaḥḥit.